Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕдасдзинады фарстытӕ ӕмӕ фӕткхалӕн цаутӕ уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты радон фембӕлд. Егъау йӕ хайбавӕрд стыр уӕлахизмӕ. Дӕсӕм скъолайы кӕрты ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн легендарон тӕхӕг Цуциты Василийы цырт. Хӕдзарон ӕмӕ хъӕддаг сырдты ӕрранизӕй бахъахъхъӕнын цы мадзӕлттӕ ист цӕуы тӕссаг низы ныхмӕ. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Юрий Кадиимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг хӕслӕвӕрд радта Зары хъӕуы ӕнӕзакъонӕй хъӕдтӕ калыны тыххӕй хъусинаджы фӕдыл лӕмбынӕг ӕмӕ объективон басгӕрст ауадзын ӕмӕ ӕрцӕугӕ цауы ӕппӕт уавӕртӕ сбӕрӕг кӕнын. Президент банысан кодта, цӕмӕй оперативон ӕгъдауӕй рабӕрӕг кӕной фӕткхалджыты ӕмӕ кӕрон ӕрцӕуа ӕнӕзакъонон архӕйдтытӕн. Аххосджынтӕ та конд ӕрцӕуой бӕрндзинадмӕ. Фӕдагурӕн мадзӕлтты фӕстиуджыты тыххӕй фехъусын кӕндзысты президентӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Гуырдзыстоны хицауадӕн нӕ ивы йӕ деструктивон ахаст Хуссар Ирыстонмӕ, банысан кодта нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар. Ацы ныхӕстӕм бындур ӕрӕвӕрдтой сыхаг бӕстӕйы парламенты сӕрдар ӕмӕ Тбилисы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы фиппаинӕгтӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Ӕвдӕсӕм ноябры гуырдзиаг массон информацион фӕрӕзтӕ апарахат кодтой Гуырдзыстоны парламенты сӕрдар Шалва Папуашвили ӕмӕ Тбилисы мэр Каха Галадзейы фиппаинӕгтӕ Хуссар Ирыстоны рӕстӕгмӕ хуыйнӕг администраци сыхгӕныны фӕдыл. Сӕрмагондӕй Гуырдзыстоны парламенты сӕрдар Папуашвили скодта ӕппӕрццаг аргъ альтернативон ӕвзӕрстытӕн, кӕцытӕ уагъд ӕрцыдысты 2006 азы уыцы рӕстӕджы Тбилисы контролы бын уӕвӕг Хуссар Ирыстоны территоритыл, зӕгъгӕ. Гуырдзыстоны хицауад афтӕмӕй гадзрахатӕй рацыд йӕ паддзахадон интерестыл. Как мы знаем, в ноябре 2006 года бывшим президентом Грузии Саакашвили было принято решение о формировании этой нелегитимной единицы, структуры, и оно тогда базировалось в селении Курта. Мы считаем, и тогда считали, что это грубейшее нарушение норм международного права, и тогда это явилось как частью не только пропагандистского шага, но и частью той политики государственного терроризма, которая проводила правительство Саакашвили в отношении Южной Осетии. Фӕсарӕны хъуыддӕгты министр банысан кодта Тбилисы официалон боны фӕткы Гамсахурдиа ӕмӕ Саакашвили рӕстӕгӕй нырмӕ кӕй уӕвынад кӕны деструктивон терминологи. Собственно, сам факт упразднения для нас, конечно, является свидетельством того, что в Грузии кое-какие изменения происходят. Но здесь надо понимать те комментарии, которые последовали в связи с этим решением, в частности, председатель парламента Грузии Папуашвили и мэр Тбилиси Каладзе довольно резко высказались по этому поводу, резко в том плане, какую терминологию они использовали. Здесь мы это расцениваем как часть, собственно, внутриполитической борьбы, которая продолжается в Грузии, носит довольно острый характер. И все решения, принимаемые и касающиеся Южной Осетии, они в целом направлены на свою внутреннюю аудиторию и в контексте той политики, внутриполитической борьбы, которая сейчас проходит в Грузии. Для нас неприемлемы подобные термины, как самочаблу и так далее. Для нас признание России Южной Осетии – это исторические события, и Россия как гарант мира и безопасности прилагает все усилия для сохранения стабильности. А подобного рода высказывания не способствуют, собственно, этой стабильности и неприемлемы, я еще раз скажу, повторяюсь, для нас абсолютно. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад ноджы иу хатт ӕрсидт Гуырдзыстоны хицауадмӕ, цӕмӕй ӕмбӕлон аргъ скӕной августы 2010 азы ӕрцӕугӕ цаутӕн. Базарты Стелла, Бететы Алим, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фарстатӕ ӕмӕ паддзахадон арӕныл фӕткхалӕн цаутӕ. Уыдон фӕдыл сӕйраджыдӕр уынаффӕ цыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты радон фембӕлды. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм фембӕлдтытӕ уагъд цӕуынц Кавказы регионы Женеваг дискусситы фӕлгӕтты ӕмӕ дзы хайад исынц Хуссар Ирыстон, Уӕрӕсе, Гуырдзыстон, Евроцӕдисы делегацитӕ ӕмӕ Европӕйы ӕдасдзинад ӕмӕ ӕмгуысткӕнынады фӕдыл организацийы минӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕныл Эргнеты хъӕу ацыд инциденттӕ ма руадзыны ӕмӕ сӕ ныхмӕ тох кӕныны механизмты 182-ӕм фембӕлд. Сӕйраг темӕ уыд ӕнӕзакъоны ӕвӕрд гуырдзиаг пъӕлицӕйы пост Хуссар Ирыстоны Уисты хъӕуы, кӕцы уӕвынад кӕны 2019 азы августы кӕронӕй. Хуссарирыстойнаг фарс домы йӕ аиварс кӕнын. В этот раз мы привели пример, что инициатор выставления этого поста, на тот момент бывший министр внутренних дел Грузии и впоследствии ставший премьер-министром Грузии Георгий Гахария, который инициировал этот пост, в настоящее время прокуратурой, грузинской прокуратурой заочно был арестован. В числе обвинений, которые предъявляют господину Гахария, грузинские правоохранительные органы, звучит и попытка дестабилизации обстановки в районе населенного пункта Виста путем выставления полицейского поста. Нами было озвучено, что раз уж грузинское руководство признает ошибочность выставления этого поста, то единственно правильным и логичным решением было бы выведение этого поста с территории Республики Южная Осетия. Хуссарирыстойнаг делегацийы сӕргълӕууӕг президенты хӕсбарджын минӕвары хӕдивӕг фӕсконфликтон уавӕртӕ ӕрбӕстон кӕныны фӕдыл Коцты Егор фембӕлдӕн хатдзӕгтӕ кӕнгӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕстаг рӕстӕджы фиксаци ӕрцыд паддзахадон арӕны фехалыны минималон нымӕц, ӕрмӕстдӕр ӕртӕ цауы. Уымӕй дарддӕр ма ацы ӕмгъуыд Хуссар Ирыстоны уӕлдӕфон тыгъдад хӕлд не рцыд. Надеюсь, что вот этот вот положительный момент, связанный с ситуацией, которая продолжает оставаться стабильной, спокойной, этот период будет продолжен. Коцты Егоры ныхӕстӕм гӕсгӕ Гуырдзыстоны пъӕлицӕйы тыхты ӕрдыгӕй фӕткхалӕн цаутӕ регистраци не рцыд, ӕрмӕстдӕр чысыл нысаниуӕгджын хицӕн цаутӕ. Не было нарушений провокационных со стороны грузинских граждан. Были отдельные случаи, отдельные инциденты, которые особого значения не представляют и, скорее всего, произошли, попросту говоря, по незнанию. Афтӕ ма абон уагъд ӕрцыд техникон фембӕлд. Йӕ темӕ уыд Тъирибоны къанау, кӕцы Цъинагары хъӕу ӕмӕ ӕввахс цӕрӕн пункттӕ ифтонг кӕны донхӕры донӕй. Хуссарирыстойнаг фарс гуырдзиаг фарсӕн бавдыста къанауы проблемон хӕйттӕ, кӕцытӕ хъӕуы рараст кӕнын. В течение поливочного сезона было выявлено несколько проблем, в том числе и на грузинской территории. Югостинская сторона озвучивает проблемы грузинской стороне, указывает им на проблемные места в русле канала, по всей трассе прохождения канала, которые надо было бы устранить. Точно так же мы пообщались и по возможностям Республики Южная Осетия в плане подачи оросительной воды в Терепонский канал. Естественно, озвучивается проблема и та, которая звучит как экологическая проблема, точнее проблема изменения климата, не столько экологическая, как проблема изменения климата. Воды больше не становится. И нами было предложено грузинской стороне еще раз проверить все возможные варианты подачи этой воды, в том числе, естественно, юго-осетинскую сторону интересует больше подача воды в Цинагар. Радон фембӕлд уагъд ӕрцӕудзӕн декабры ӕмӕ уыдзӕн ацы аз кӕройнаг. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Вакцинӕ ӕрранизы ныхмӕ. Хӕдзарон ӕмӕ хъӕддаг сырдты ацы тӕссаг низӕй бахъахъхъӕныны нысанӕн ветеринарон службӕйы кусджытӕ ӕмбӕлон бынӕтты парахат кӕнынц вакцинӕ. Хъӕууон хӕдзарады министрады банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй низы ныхмӕ тохы мадзӕлттӕ ист цӕудзысты нӕ республикӕйы алы районы дӕр. Ветеринарты архайд бынаты федта нӕ исӕнгурд. Хуссар Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрад вакцинӕ сифтонг кодта районты ветеринарон службӕты. Цӕрӕгойты низты ныхмӕ тохы станцӕйы ветеринартӕ ныридӕгӕн апарахат кодтой вакцинӕ хъӕддаг сырдты ныхмӕ. Вакцинӕ парахатгонд ӕрцыд хъӕддаг цӕрӕгойты ӕхсӕн ӕрраниз, ома бешенство ма ӕруадзыны тыххӕй. Парахат ӕй кӕнынц кусджытӕ сӕхӕдӕг хъӕддаг сырдты цӕрӕнбынӕтты, лӕгӕтты, фӕндӕгты ахизӕнты ӕмӕ хъӕды рахизӕнты. Уыцы вакцина у гыццыл вакцинатӕ сты ӕмӕ сӕ сраскладка кӕнӕм совместно районы кусджытимӕ, хъӕууон хӕдзарады кусджытимӕ ӕмӕ лесхозы кусджытимӕ, то есть егертимӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ егертӕ хуыздӕр фӕндӕгтӕ ӕмӕ совместно уыдонимӕ саразӕм ахӕм мероприятие ӕмӕ сӕ апырх кӕнӕм. Вакцинӕ хъӕуы хӕдзарады министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ у брикеты хуызӕн. Конд у ахӕм компоненттӕй, кӕцытӕ хӕрынц хъӕддаг сырдтӕ. Капсулӕ мидӕг ӕмбӕхст ис хус. Сырдтӕ райсынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дозӕ, цӕмӕй сфидар кӕной иммунитет ӕрра-низы ныхмӕ. Профилактикӕ ӕмӕ низы ныхмӕ тохы мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Хуссар Ирыстоны хъӕуы хӕдзарады министрады ветеринари ӕмӕ фосдарды хайад ма республикӕйы районты сифтонг кодта хӕдзарон цӕрӕгойты низтӕ ма руадзынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг препараттӕй. Ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц ӕрмӕстдӕр районы ветеринарон службӕты квалификациджын специалисттӕ, кӕцытӕн ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад вакцинӕтӕ ӕдасӕй ӕмӕ арӕхстджынӕй аразынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы низ тынг ахсджиаг вопрос у, цӕмӕй ма парахат кӕна нӕ республикӕйы. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй хъӕддаг фос дӕр тынг бирӕ кӕны. Мӕ уже хъӕутӕм дӕр ссӕуынц, куыд ӕрсытӕ, тъуратӕ, афтӕмӕй бирӕгътӕ. Мӕ тынг ахсджиаг вопрос сын у мӕ ай фӕдыл. Уымӕй дарддӕр ма ӕлхӕд ӕрцыд хӕдзарон куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕн ӕрра-низы ныхмӕ вакцинӕ. Йӕ хӕдзарон цӕрӕгойтӕм прививкӕтӕ скӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у бадзурын хъӕуы хӕдзарады министрадмӕ кӕцыфӕнды рӕстӕг дӕр. Уыдти ӕмӕ рластам вакцинӕтӕ, кӕдон аразӕм ставд фосӕн, гыццыл фосӕн ӕмӕ ма нӕм ис куыйтӕн мӕ гӕдытӕн. Мӕ кӕд искӕй фӕнды горӕты йӕ куыйтӕн, йӕ гӕдытӕн саразын вакцинаци, уӕд босад ветеринарон службӕтӕм. Мӕ сын уже зӕгъджысты, куыд хъӕуы, сымах хъӕуы аразын. Мӕ уже уӕд саразджысты сӕ гӕдытӕн мӕ сӕ куыйтӕн. Хъӕуы чи сӕрмӕ кӕд йӕ куыйтӕн йӕ гӕдытӕн хъуамӕ саразой, мӕ уыдон та сӕ участковыйтӕм босиатили районы ветеринарон службӕтӕм мӕ Ӕппӕт райсгӕ мадзӕлттӕ ахъаз сты фосы ӕнӕниздзинад ӕмӕ фермерты экономикон интерестӕ, афтӕ ма фӕлхасгӕнджыты продукцийы гъӕды ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн. Четкъуты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Йӕ ном ссис хъӕбатырдзинады символ ӕмӕ сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд ирон адӕмы историйы. Ахӕм гоймагыл нымад у Советон Цӕдисы хъайтар Цоциты Васили. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты легендарон тӕхӕгы бюст ӕвӕрд ӕввахс рӕстӕджы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн дӕсӕм скъолайы кӕрты. Ныртӕккӕ ам конд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ аразджыты архайд бынат федта нӕ исӕн къорд. Уӕрӕсейаг проект «Победили вместе» фӕлгӕтты республикӕйы скъолаты дарддӕр дӕр арӕзт цӕуынц Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты номыл цыртытӕ. Активон темптӕй архайынц дӕсӕм астӕуккаг скъолайы дӕр. Ам ӕввахс рӕстӕджы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Советон Цӕдисы хъайтар легендарон тӕхӕг Цоциты Василийы бюст, кӕцыйы ном хӕссы скъола. Ныртӕккӕ арӕзт цӕуы фидӕны бюсты постамент. Арӕзт ӕрцӕудзӕн керамогранитӕй рӕсугъд морӕ хуызы. Ӕрмӕджы ахӕм равзӕрст бӕрӕг кӕны цыртдзӕвӕны нысаниуӕг. Работы начались в октябре месяце. Наша школа носит имя легендарного летчика Чочиева Василия Семеновича. И нам давно хотелось, чтобы во дворе школы был установлен ему памятник. И, наконец, такая возможность появилась. Бетонные работы уже завершены. Проводится облицовка постамента и основания памятника плиткой. Бюст тоже готов почти до 90%. И остаются еще земляные работы, здесь будет уложена брусчатка. Цоциты Василийы бюст йӕхӕдӕг уыдзӕн бронзӕйӕ конд, уый нысан кӕндзӕн канд хъайтары хъӕбатырдзинад нӕ, фӕлӕ ма йӕ ӕгӕрон хайбавӕрд Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты уӕлахизмӕ. Цоциты Василий у лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинады ирд дӕнцӕг ӕмӕ йӕ ном ӕнустӕм баззайдзӕн историйы. Проект очень хороший. Это благое дело. Спасибо президенту Путину и всем причастным к этому делу. Скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр ӕмбарынц цыртдзӕвӕны ӕвӕрды егъау нысаниуӕг. Ӕхсызгон сын у, скъолайы кӕрты кӕй фӕзындзӕн хъӕбатырдзинад, хъайтардзинад ӕмӕ патриотизмы символ чи у, ахӕм объект. Ма носы дзӕбӕх памятник аразынц Василий Чочевӕн. У ирон хӕдтӕхӕг ма у герой СССР-ы. Уыцы хӕсты ма он вернулся домой с победой. Носы памятника тынг дзӕбӕх сты, ӕмӕ сын на мах стоим, на зунд, ма на история мох дӕр зонӕм. Не скъола хӕссы Чочиты Василийы ном. Ма мах тынг сӕрбӕрзонд стӕм, нӕ скъолайы кӕрты ахӕм памятник кӕй фӕзынди махӕн дӕр, уый. Ӕввахс рӕстӕгмӕ куыстытӕ кӕронмӕ бахӕццӕ уыдзысты ӕмӕ цыртдзӕвӕн цытджын мадзалӕй гом ӕрцӕудзӕн. Ацы мадзал уыдзӕн ахсджиаг скъолайы коллективӕн, горӕты цӕрджытӕн ӕмӕ хъайтарты номӕн кад чи кӕны, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты центр «Артек» ӕмӕ Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы ӕмгуысткӕнынад. Фыццаг рады уал ацы бадзырдимӕ базонгӕ чындӕуыд тымбыл фынджы хайадисджыты. Банысан ӕрцыдысты ӕмгуысткӕнынады ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ, стӕй нӕ бӕсты рӕзгӕ фӕлтӕры хайадист Артекы улӕфӕн лагеры. Мадзалмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Сывӕллӕтты библиотекӕйы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг, цыран хайад райстой нӕ республикӕйы Артекы клубы минӕвӕрттӕ. Мадзалы организатортӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодтой федералон паддзахадон бюджетон ахуырадон уагдон ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты центр Артек-имӕ Анахарсисы республикон национ библиотекӕйы ӕмгуыстады бадзырдимӕ. Клубы сӕрдар Джиоты Ларисӕ банысан кодта, бадзырды нысан кӕй у дыууӕ фарсы тыхтӕ баиу кӕнын, цӕмӕй парахат кӕной уӕрӕсейаг ахуырады популяризациимӕ баст проекттӕ, уыцы нымӕцы фӕсарӕнты дӕр. Стороны могут стремиться оказывать максимальное содействие, помощь друг другу в выполнении принятых по соглашению обязательств. При содействии Русского дома в городе Цхинвал во главе с Сергеем Михайловичем Комиссаровым мы приняли делегацию из МДЦ «Артек». Они приехали со своей программой. В эту программу входило проведение различных мероприятий, мастер-классов. Цхинвалы Уӕрӕсейы хӕдзары кусӕг Алла Мандражи радта лӕмбынӕг информаци, куыд райсӕн ис Артекмӕ путевкӕ. Советон рӕстӕджы Артекмӕ бацӕуӕн уыд ӕрмӕстдӕр хи ӕнтыстдзинады фӕрцы. Уӕд путевкӕтӕ ӕлхӕнын нӕ хъуыд. Каких платных путевок в советское время не было. Сейчас ситуация немножко другая. Сейчас можно и с помощью своих личных достижений получить путевку, и на платной основе. Что касается ребят, иностранцев и соотечественников, проживающих за рубежом, для вас существуют различные международные конкурсы. Эти конкурсы организует как сам Артек, так и как соорганизатор со своими партнерами. И также есть партнерские организации у Артека, их более 90 организаций, которые занимаются конкретно разными направлениями, которые интересны детям. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров бахаста фӕндон, цӕмӕй организаци ӕрцӕуа Тъелехид ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй Артекы хайад чи райсы, уыдон сӕхи ӕмцахъхъӕнтимӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй ныхас кӕной, уацы иумиаг цымыдистӕ. Вы же знаете, что клуб, который мы создали, и вы являетесь членами, он создан для продвижения тех хороших идей Артека, которые вы там почерпнули. Верю, что каждый из вас уже в своих школах, в своих классах рассказал о своих сменах в Артеке. Может быть, нашел тех, кого это сильно заинтересовало. А одиннадцатиклассники даже, наверное, смогут помогать ребятам помладше в прохождении вот этих испытаний, как уже наставники, как прошедшие один раз этот путь. Нӕ республикӕйы ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты центр Артекы хайад райстой бирӕ сывӕллӕттӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр скъолатӕй. Уыдон радзырдтой се нкъарӕнтӕ зындгонд лагеры улӕфыны фӕдыл. Друзьями наблюдали за каналом Русского дома и в нем узнали про конкурс «Люди Артека», который, увы, больше не проводится. Мы были последней сменой, которые побывали в этом конкурсе. И первый раз так я попал в Артек. После мне удалось поехать на соревнования по баскетболу. Это были Всемирные игры юных соотечественников. Безусловно, это благодаря Русскому дому. Ахуырдзауты хсӕн ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ фыццаг хатт хайад нӕ исынц Артекы ӕмӕ алы хатт дӕр ӕрцӕуынц хорз тӕлмӕнтимӕ. Оттаты Алена, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 4 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 13 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 17 ӕхсӕвы 6 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 16 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.